Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis d'Broschür Apprendre le luxembourgeois méi genee un. An zwar do ass dat dann d'Lektioun Nummer zwee, de Kierper. Déi do hu mer scho gemaach. An hei ass elo de Kierper. Da maachen ech dat e bësse méi grouss. Sou. Also, de Kierper, de Kapp, d'Gesiicht, d'Aen, de Mond, den Zant, d'Zänn, d'Ouer, d'Nues, d'Hand, den Aarm, d'Been, de Fouss, d'Hoer. Hien ass blann, hatt ass daf oder si ass daf. Hien ass stomm, hatt oder si ass schwanger. Si sinn nach jonk. Si si scho ganz al. Ech si midd. Du hues schéin Aen. Ech si krank. Ech hunn de Bauch wéi. Ech hunn d'Zänn wéi. Mir geet et net gutt. Hatschi! Gesond a Merci. Gesondheet a Merci. Kucke mer eis dat nach eng Kéier un. Also Lektioun 2, de Kierper, de Kapp, d'Gesiicht, d'Aen, de Mond, den Zant, d'Zänn, d'Ouer, d'Nues, d'Hand, den Aarm, d'Been, de Fouss, d'Hoer. Hien ass blann, hatt ass daf oder si ass daf. Hien ass stomm, hatt oder si ass schwanger. Si sinn nach jonk, si si scho ganz al. Ech si midd. Du hues schéin Aen. Ech si krank. Ech hunn de Bauch wéi. Ech hunn d'Zänn wéi. Mir geet et net gutt. Hatschi! Gesondheet! Merci! An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.